Il était une fois une histoire d'amour qui prit naissance lors du premier quartier de lune et qui se construisit avec la lune gibbeuse ascendante. Il se dit que gibbeuse veut dire bombée ou bossue, comme l'est le ventre d'une femme enceinte. Cette histoire d'amour, donc, commença un jour où les rafales de vent faisaient s'envoler les cartes de visite, les cartes postales, les plumes, les feuilles, les fleurs, les bouts de ficelle et tout ce qui pouvait être emporté par cet air capricieux et changeant. Au milieu de ces bourrasques, Tia croisa le regard d'Edgar. Edgar peignait et écrivait aussi. Tia écrivait aussi. Mais leurs univers étaient à l'opposé l'un de l'autre, et personne n'aurait pu parier sur cette étincelle qui scintilla un instant au-dessus d'eux ce jour-là. Derrière le vent qui courait, un soleil de plomb assaillait tous ceux et toutes celles qui se trouvaient dessous, même s'ils étaient à l'abri et à l'ombre des rayons brûlants. Tia se posa, assourdie par ce sentiment qui fleurissait en elle. Pas un sentiment nouveau. Elle avait connu l'amour et savait autant les méfaits que les bienfaits qu'il procurait à son cœur. Pensive et rêveuse, elle observait la foule bigarrée, chamarrée et doucement bruyante de ce milieu de journée. Une musique tantôt connue, tantôt inconnue, rythmait l'ensemble harmonieusement. La jeune fille s'en fit la remarque. Elle n'en était pas incommodée, elle d'ordinaire si sensible à l'afflux de sons et de ce qui heurtait trop de ses sens à la fois. Elle se laissa aller sur une chaise sous l'ombre d'arbres bienvenus à observer, à relâcher sa carapace et à se trouver bien. Tia s'en étonna au début et, comme à chaque fois, ressentit ce sentiment et ce désir de fuite, comme si l'ailleurs était toujours meilleur et mieux. Et Edgar, dans tout ça, lui, il restait plutôt dans son coin, caché par ses œuvres. Il se mettait en scène, certes, mais restait un créatif et pas un marchand. C'est pour ça que la plupart du temps, il confiait ce côté-là à d'autres qui se chargeaient de vendre pour lui.